Inilah operasi-operasi silat kita di Nias Tengah. Iya. Iya, tepuk tangan. Iya, iya. Yang sopan dia, dia.